či čang phung gŏp djuai ană Đêga rai ti djăp tring, ti čar Mi, ti čar Canada, ti čar Úc, lĕ ti čar Việt Nam, djăp tring yơh. Kâo čiăng lač sa mta klei kơ sum gru thŭn ai drei. Dih ih thâo mơ̆, êlâo kơ Prăng čiăng trŭn ti lăn dap kngư drei, djuai ana Mi ñu mkra lui êlâo leh gru kơ êman kơ djuai ana Đêga drei ti čar Mi dih, êlâo Prăng trŭn nao. Brei dih ih thâo đưm, đơ kâo đăng đih hlăm Facebook anei, mâo mčeh luar kơ dih ih ôh. Dah kâo mčeh luar kâo sŏng blŭ đĭ ôh hlăm Facebook. Mlâo kơ ƀut čar gŭm. Anăn kâo čiăng mtă kơ phung ngă knuă Yuăn. Kâo čiăng mtă mă dơ̆ ênuk Mi anei. Đơ phung tlaih nao čar Mi dih. Sa, Nê Hin, dua, Nê Rong, Ama Tôt, Nê Hin kâo thâo kral ôh mă anak diñu. Tlâo, Ama Čăm, Rah Lan Ngol. Kâo čiăng mtă kơ diih anei. Kâo čiăng lač kơ diih mơ̆ng ênuk Mi anei. Kâo mâo čiăng lač ôh kơ diih mơ̆ng ênuk Prăng dih. Ih thâo săng ôh. Kyua thŭn kơkeng ih tăp mđơr hŏng thŭn kơkeng ama kâo. Bi ơi kâo dih thâo săng kơ bruă Prăng đưm dih. Ơi kâo Y Thu Mlô, Y Đeo anei. Ñu hưn dah čih leh. Bi diih, ênuk Mi anei diih đuĕ tlaih djŏ hă. Ênuk Mi, lĕ klei plư Yuăn Sài Gòn. Ngô Đình Diệm dua ñu Nguyễn Văn Thiệu. Bi Ngô Đình Diệm dua ñu Nguyễn Văn Thiệu lĕ klei plư kơ Nguyễn Ái Quốc. Bác Hồ, miền Bắc dih. Ngă hĭ dua đảng, ñu plư Đêga rai Mi rai. Ênuk anei diih tlaih. Diih lač ih tlaih đuĕ nao čar Kur, tlaih đuĕ nao čar Mi. Sa mta anei kâo čiăng lač kơ diih. Bi diih tlaih leh kbiă leh mơ̆ng Yuăn. Ih ƀuh leh Yuăn plư, Yuăn plư, Yuăn plač, Yuăn dêč, Yuăn dar, Yuăn bi mdjiê djuai ana Đêga rai. Bi diih truh leh čar Mi. Năng diih čiăng nao hlơi mă Yuăn Nguyễn Đình Thắng. Năng diih nao hlơi mă Yuăn Nguyễn Công Chính ti čar Mi dih. Năng diih bi kƀĭn nao hŏng diñu. Jing diih arăng thâo kral yơh diih luar. Klei Mi diih thâo, klei Đê diih thâo, ih djă sum gru thŭn ai drei anei. Klei blŭ thŭn ai drei. Amâo nao ôh hiu dôk ber, nao blŭ nao hriăm bi kƀĭn hŏng Yuăn. Diih thâo leh mơ̆ng ênuk Mi anei, ênuk Mi anei diih tlaih. Diih thâo leh ênuk anăn Yuăn plư, Yuăn bi mdjiê jih khua ling kahan djuai ana Đêga rai ti čar Kur, ti čar Lao đơ ƀăng jang, Đêga rai đuĕ ñu bi mdjiê đa sông, êa sông Mekong anăn. Kâo mâo leh mnuih hưn kơ kâo. Ñu mnah dlăng pơ êa sông Mekong djiê tŭk mtŭl. Bi diih ară anei đuĕ nao truh leh čar Mi dih. Diih anei nao rŭ mdơ̆ng ƀuôn sang rai wĭt đăo hlơi diih. Diih lăm diih, brei đa đuĕ nao čar Lao, đa đuĕ nao čar Campuchia, đa đuĕ nao čar Thái Lan. Ară anei arăng thâo, arăng dlăng kơ ana keo siam, boh siam, arăng thâo yơh ară anei. Bi jơ̆ng tơngan hlơi Nê Rong, hlơi Nê Hin ară anei jơ̆ng tơngan ih djuai ana Đêga drei mơh. Tŭk mtŭl hiam plư mplač arăng dêč mdar arăng năm lăm pai năm sai ñu hlơi phung sike phung năm pai phung djŭt hŏt mang phung diñu. Arăng hưn klei đăo arăng čiăng ngă, djă sum gru thŭn ai drei ngă brei siam ti anăp, ƀut čar hgŭm ti anăp Aê Diê. Ñu kăn mơ̆ arăng. Ñu tui duah lăn čiăng kĕ, bi čĭk bi čŏm hŏng djŏm phung anak čô. Đơ phung djă krŭ kơ bruă Đêga. Đơ phung jơ̆ng kơngan ih, phung jơ̆ng kơngan Nê Hô, Nê Rong, Nê Hin, Ama Čăm. Yua anăn kâo čiăng ƀuah mkra ih yơh ară anei. Kyua dah ih mĭn pran jua ai tiê diih. Ih song kơ ih dưi djă kŏ tăt êlan. Ih amâo song ih dưi ih brei đăm ƀiă ăm mnuih čiăng djă gru thŭn ai drei. Sĕ anak ơi khua kơk Daniel ară anei. Ơi Mŭt ară anei. Ih dlăng wĕ, mâo ƀuh mâo rup ñu nao hiu dôk ber hŏng Yuăn, nao hiu bi kƀĭn hŏng Yuăn anei. Mâo ƀuh, mâo tŏng ƀuh ôh. Bi diih arăng ƀuh yơh, ƀuôn sang ƀuh yơh rup diih. Nao dôk ber hŏng Nguyễn Đình Thắng. Nao mă arăng mă rup tăm yơh. Arăng đăng đĭ leh ƀuh phung ƀuôn sang, anak čô ƀuôn sang ñu mâo tŭ ôh diih dơ̆ng. Đa arăng krư̆ dih, arăng čŏm dih, djai dih, djai sĭt, krư̆ sĭt. Snăn hŏ, kâo găl ih ơi mơh, Ama Tôt, leh Nê Hin, kâo găl ih ơi. Bi ama kâo ăt djai diih mơ̆n. Ama kâo đưm dih, ơi kâo đưm dih mâo tŏ mâo snei. Ñu nao sĭt, hŏng klei sĭt mơ̆ng ênuk Prăng dih. Djai dih, čŏm dih, arăng ngă jhat dih. Yua ñu sĭt anŭn, yua anŭn yơh Đêga hmâo lŏn. Tŭn ơi drơi hmâo dŏ lŏn ră anai. Ră anai lĕ yua kơ kahan drơi, khua drơi djai jih laih. Anŭn yơh Yuan đĭ sua lŏn tŭn ơi drơi, anăk čô drơi, ƀu đăm kơdơ̆ng ôh, phao drơi kăn hmâo nao phơnô. Snăn ih tăt lăn brơi, brơi sem biă. Sum gru anai lĕ mơ̆ng ênuk Prăng dih lĕ arăng ƀu thâo lui ôh. Hlơi pô bi mlih sum gru anai. Bi ơi khua Kơk ñu ngă sĭt, ñu mơ̆ hlơi hăng Yuan ƀiădah ñu hmư̆ hĭ Jrai bi mlih hĭ gru. Gru kơ ih mơ̆n anŭn. Tơ anŭn jing soh hĭ điêt, ƀiădah ñu bruă ñu djă ngă ñu sĭt, ñu mơ̆ hlơi hăng Yuan ôh. Snei lah phung djă akŏ lĕ thâo mơ̆. Ih mă đưm phung anŭn đe anăk čô dih ih krư̆ dih đa arăng čom dih anŭn dih. Ih nao hưn klă tơ ƀut čar gum dih. Ih đăm pơ bi mdah kơ Yuan. Ih mdah kơ Yuan, Yuan tui plư tui plač. Hlăm čar Thái Lan, hlăm čar Kur anai. Ñu ngăp djăp mta, ñu čang bi mdjai bi rai lu čih đơ phung krư̆ anŭn kâo čang pơtă kơ dih. Bruă anai mơ̆ mčeh luar kơ dih yơh, bruă anai sĭt. Dah ih amâo song djă, ih pơhuai kơ phung song dih. Đăm ƀiă ăm dih čang djă ră anai, djă akŏ ră anai. Djăp čar Mi, čar Prăng dih arăng tơlăng mơnuih, mơnuih sĭt kơ ƀôn sang. Mơnuih klă arăng yua ră anai. Ră anŭn ră anai nă arăng djă gru tŭn ơi ră anai arăng nao hăng tơlơi đaŏ. Djơ̆ arăng đaŏ tluh kơ prăk Yuan. Djơ̆ arăng đaŏ kơ khua Yuan. Djơ̆ arăng đaŏ hŏ brơi Yuan bi mdjai djuai ana Đêga, arăng đaŏ bi mtlaih ƀôn sang sĕ, ih mơ̆ ih bi mtlaih djuai ana Israel đưm dih, sĕ hă Dawid bi kơdơ̆ng hăng Gôliat bi mtlaih djuai ana tơ ñu. Sĕ hă Abraham myơr djuai ana ñu, nao hăng tơlơi khăp tơlơi pap. Arăng đaŏ kơ anŭn, anŭn arăng đaŏ, djơ̆ arăng đaŏ brơi hlơi bi Yuan bi mdjai jih djuai ana tơ ih. Anŭn kâo bi mni, kâo lơkâo tơlơi pap ih ơi. Yua kơ tơ ih djă mơ̆ djơ̆ ôh ih ƀăt dih, anŭn bi mni hlơi pô tơhmư̆. Amen, ơi tơ tơhmư̆.